Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei. Yie caux yie nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Naadapc caux Aa^mbi^hu nyei zuiz. Naaiv se yiem Lewi 10 zaang da'yietv taux da'cietv yiemc. Lewi 10 zaang da'yietv taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov meih siouc dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Aalon nyei dorn, Naadapc caux Aa^mbi^hu, gorqv-mienh zorqv gorqv-mienh nyei hung louh daaih, zorqv douz dapv jienv, zorqv hung hietv jienv. Ninh mbuo longc maiv maaih leiz longc nyei douz fongc horc Ziouv, se maiv ziux Ziouv hatc nyei waac zoux. Ziouv ziouc bun douz cuotv daaih buov ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien daic mi'aqv. Mose mbuox Aalon, Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yiem daaih fatv yie wuov deix mbu'ndongx yie oix biux mengh yie cing-nzengc. Yiem zuangx mienh nyei nza'hmien zungv oix bun ninh mbuo taaih yie. Aalon yaac maiv ko lo. Mose heuc Aalon nyei youh diex, Utc^si^en nyei dorn, Mi^saa^en caux En^saa^faan daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Daaih naaiv maah! Daaih gaeng meih mbuo nyei baeqc muoz-doic cuotv ziqc ndopv-liuh ciangv, leih nqoi zaangc Ziouv nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc daaih gaeng se liemh zuqv jienv nyei lui-ndaauv dorh cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv ziux Mose mbuox nyei waac. Mose yaac mbuox Aalon caux ninh nyei dorn, E^le^aa^saa caux I^taa^maa, Maiv dungx bun meih mbuo nyei mba'biei forqv, yaac maiv dungx betv meih mbuo nyei lui-houx. Maiv zei aeqv, nziex meih mbuo zuqc daic yaac nziex zuangx baeqc fingx zuqc Ziouv nouz. Mv baac meih mbuo nyei gorx-youz, se meih mbuo juangc I^saa^laa^en Fingx nyei zuangx mienh nzauh nyiemv Ziouv longc douz buov daic wuov deix duqv nyei. Meih mbuo yaac maiv dungx leih wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Maiv zei aeqv, meih mbuo zuqc daic, weic zuqc Ziouv nyei orn mienh youh yiem jienv meih mbuo mi'aqv. Ninh mbuo ziouc ei jienv Mose nyei waac zoux. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. muoz-doic aac, mbuo hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo hnamv taux Naa^ndapc caux Aa^mbi^hu buangh nyei jauv mbuo haiz maiv mengh baeqc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo ih muoz longc ninh mbuo maiv maaih leiz longc nyei douz fongc horc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo yaac mv hnamv longx ndongc haaix, mbuo hnamv taux baamh mienh zoux die maa nyei mienh caux baamh mienh zoux fu'jueiv nyei mienh nor, hnangv gaax fu'jueiv maiv muangx waac fu'jueiv zoux dorngc nor, domh mienh mborqv njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv nyei, mv baac domh mienh maiv mborqv taux ninh mbuo daic nor. Mv baac mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo se benx baamh mienh. Mbuo se maiv dunh yunh. Se gorngv mbuo maiv dunh yunh nor, mbuo zoux nyei sic yaac maiv dunh yunh. Mbuo yaac maiv buatc nzengc nyungc-nyungc, mbuo yaac maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh se dunh yunh nyei, baengh fim nyei. Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haiz Tin-Hungh zoux nyei sic fai buatc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic nor, mbuo yaac haih hnamv taux, mbuo yaac haih hnamv duqv muonc nyei. Mv baac mbuo maiv maaih leiz, mbuo maiv maaih dorngx guaix Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh zoux daaih hniev jiex ndaangc. Weic zuqc mbuo dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei baamh mienh se Tin-Hungh ganh zeix cuotv daaih. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv nor, Tin-Hungh maaih lingc, Tin-Hungh maaih qaqv zorc, Tin-Hungh maaih leiz, Tin-Hungh yaac maaih hatc maaz zoux horpc nyei. Se gorngv mbuo mangc daaux nqaang yiem Lewi da'8 zaang 36 yiemc nor, ninh hnangv naaiv gorngv, Aalon caux ninh nyei dorn mbuo ziouc ei jienv Ziouv longc Mose paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Zeiz nyei, yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, Aalon caux ninh nyei dorn mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc ei jienv Mose dorh Tin-Hungh nyei waac daaih paaiv bun ninh mbuo wuov, ninh mbuo ziouc ei jienv nyungc-nyungc zoux ziangx nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei jauv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh yaac longx hnyouv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yaac hiuv duqv nyei gorngv, dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov deix, zungv horpc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv fai ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, cingx daaih haih duqv njien-youh, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en. Yiem Lewi da'8 zaang naaiv, weic zuqc Aalon caux jienv ninh nyei dorn mbuo yietc zungv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo ziouc maiv buangh haaix nyungc sic. Ninh mbuo yietc zungv longx nyei, weic zuqc ninh mbuo maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Dongh yiem da'10 zaang jiez gorn nyei waac gorngv taux Naa^ndapc caux Aa^mbi^hu zoux nyei sic zoux dorngc Tin-Hungh. Maiv gunv Ging-Sou maiv porv mengh gorngv ninh mbuo zoux dorngc nyei sic se dongh haaix nyungc, mv baac Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv, ninh mbuo longc maiv maaih leiz longc nyei douz dorh mingh ziec bun Tin-Hungh. Dongh naaiv norm dorngx aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo maiv maaih leiz longc nyei douz, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, longc dongh ninh mbuo maiv horpc longc nyei douz. Ninh mbuo cingx daaih zuqc Tin-Hungh nyei douz zorqv ninh mbuo buov daic mingh. Naaiv mbuo yaac sienx gorngv, Naa^ndapc caux Aa^mbi^hu hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv se maiv ei Tin-Hungh nyei leiz, maiv ei Tin-Hungh paaiv ziangx nyei waac zoux. Laaix ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ziouc zuqc ndaam-dorng ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh nyei douz buov daic mi'aqv. Yiem Lewi 20 zaang 27 yiemc gorngv, ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mienh muoz-doic aac, Naa^ndapc caux Aa^mbi^hu zoux nyei jauv caux ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei jauv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, se gorngv Naa^ndapc caux Aa^mbi^hu zoux nyei zuiz, ninh mbuo zungv oix zuqc ndaam-dorng nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh nor, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc dingc zuiz aqv. Dongh mbuo zoux nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv wuov deix, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, mbuo ganh yaac oix zuqc ndaam-dorng. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Zinh ndaangc m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. 2000 hnyangx jiex daaih m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Ih hnoi ih zanc yaac m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Nqa'haav 1000 hnyangx fai 4000 hnyangx m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv nyei. Zeiz nyei, se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc ndaam-dorng. Maaih nduqc diuc mbuo haih noic duqv mbuo nyei zuiz ndutv se, se gorngv mbuo haaix zanc zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz mi'aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo doix-dekc liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ganh gaanv goiv hnyouv guangc mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, guangc mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei jauv, gaanv nyiemc mbuo ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh ziouc oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz, aengx fioux mbuo cingx nzengc daaih, hnangv da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv wuov nor. Zeiz nyei, maaih deix mbuo za'gengh zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo za'gengh ngaengc Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo dorngc liuz Tin-Hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh hnyouv longx, Tin-Hungh hnyouv ndaauv. Tin-Hungh koi ziangx jauv bun mbuo haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz se dongh naaiv. Mbuo gaanv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo nyei buonc mbuo yaac guangc nzengc dongh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac doix-dekc Tin-Hungh wuov deix. Mbuo aengx caux Tin-Hungh zoux horpc, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc mbuo nyei zuiz, aengx fioux mbuo cingx nzengc daaih hnangv loz wuov nor. Weic zuqc da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc wuov Ging-Sou laengz jienv waac bun mbuo, se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo hnangv naaic nor nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix fioux nzengc mbuo daaih hnangv loz wuov nor. Wuov mbuo Njoux Ziouv Yesu daaux nzuonx, hnoi muonz liepc fiem nyei zuoqv, o, yie oix zuov muonz nyei mingh. Fiem gengh zuov Ziouv, lorz yie duqv ziangh ndau nor, Ziouv dorh zuov zuov yaac nyutc fim. Jiex mingh Mose aengx douc Tin-Hungh nyei waac mbuox Aalon nyei dorn-diex doic mbuo gorngv, Maiv dungx bun meih mbuo nyei mba'biei forqv, maiv dungx betv meih mbuo nyei lui. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnangv naaic zoux nor, nzauh heix Tin-Hungh aengx dingc ninh mbuo nyei zuiz zuqc daic, yaac nouz I^saa^laa^en baeqc fingx. Mienh muoz-doic aac, mba'biei forqv caux betv lui nyei eix leiz se hnangv haaix nor? Mbuo hnamv daaih zeiz nyei, mba'biei forqv nyei eix leiz caux betv lui nyei eix leiz nor, mbuo hnamv daaih se nzauh nyei jauv. Hnangv naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv Aalon nyei i dauh dorn zuqc daic mi'aqv, mv baac ninh mbuo yaac maiv haih nzauh, ninh mbuo maiv haih guaax hnyouv taux naaic deix jauv. Naaiv norm dorngx hnangv mbuo beiv taux mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo yaac hnamv mv bieqc hnyouv, mbuo yaac maiv haih mengh baeqc. Mbuo baamh mienh nor, haaix dauh yaac baac, haaix dauh nyei hmuangv doic zuqc ndortv i dauh fu'jueiv fai daic i dauh gu'nguaaz nor, mbuo hnangv haaix nor haih diev duqv jiex maiv zuqc nzauh? Se gorngv pou-tong mbuo hnamv taux mbuo nyei hmuangv doic ndortv mi'aqv, zuqc daic mi'aqv nor, mbuo nzauh nyei, mbuo za'gengh kouv za'gengh aqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux ei Tin-Hungh wuov bung, Tin-Hungh nyei eix nor, Tin-Hungh jiex-ndaangc donv ziangx ninh nyei mienh, heuc maiv dungx zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv kang jauv yaac fih hnangv nyei. Aalon nyei i dauh dorn zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc, Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv haaix nor zoux nyei. Mv baac ninh mbuo ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo ganh ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih bun douz buov ninh mbuo daic mingh. Naaiv bun cing gorngv benx waaic nyei jauv, benx doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz jiex-ndaangc donv ziangx aqv. Mv baac Aalon nyei dorn mbuo ganh maiv muangx, cingx daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Tin-Hungh se baengh fim nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac hnamv dauh dauh mienh nyei. Se gorngv haaix dauh maiv dorngc Tin-Hungh, haaix dauh maiv zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh maiv la'guaih bun douz buov daic haaix dauh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei waac daaih donv Aalon caux ninh nyei i dauh dorn, cin-maanc maiv dungx bun ninh mbuo nyei mba'biei forqv, cin-maanc maiv dungx betv ninh mbuo nyei lui. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv Aalon bun ninh nyei mba'biei forqv, se gorngv Aalon fai ninh nyei dorn mbuo betv ninh mbuo nyei lui nor, naaiv bun cing gorngv ninh mbuo nzauh daic mingh wuov deix i dauh. Se gorngv ninh mbuo nzauh daic mingh wuov deix i dauh nor, naaiv bun cing gorngv Aalon yaac bouc ninh nyei dorn mbuo zuqc dingc zuiz daic wuov deix i dauh nyei zuiz. Aalon nyei i dauh dorn-faix yaac bouc ninh nyei gorx mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnangv naaiv zoux za'gengh dorngc Tin-Hungh, nziex Tin-Hungh zungv bun ninh mbuo yaac zuqc daic fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh mienh zungv hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo dauh dauh mienh zungv maaih hnyouv hnamv mbuo nyei jiu-baang doic nyei. Mv baac da'faanh gorngv taux laaix zuiz nyei jauv cuotv daaih nyei sic nor, mbuo maiv haih bouc zoux zuiz wuov dauh mienh zoux nyei sic aqv. Mv baac se gorngv mbuo haaix dauh bouc zoux zuiz nyei jauv nor, mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh aqv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv, se gorngv doix zuqc dauh jiu-baang mienh mingh zoux zaqc, mienh zorqv duqv daaih, jiu-baang yaac dingc ninh nyei zuiz nor, maaih dauh mienh korv-lienh ninh, hiuv duqv ninh za'gengh zoux liuz zaqc aqv. Mv baac ninh aengx gorngv, O, korv-lienh haic meih, hiuv duqv nyei lorqc, naaic mienh hnyouv mv baengh fim aqv. Jiu-baang doic mv baengh fim ninh mbuo cingx daaih dingc meih nyei zuiz aqv. Se gorngv haaix dauh za'gengh dorngc liuz aqv, zoux liuz zaqc aqv, mv baac mbuo hnangv naaic nor gorngv, mbuo hnangv naaic nor bouc ninh nor, ninh ziouc maiv hiuv duqv gorngv ninh dorngc. Ninh maiv hiuv duqv zoux zaqc se dorngc Tin-Hungh. Ninh ziouc maiv hiuv duqv goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mv baac ninh laaic duqv za'gengh hnangv mienh gorngv wuov nor, ninh zoux zaqc se maiv dorngc ndongc naaic ndo. Laaix mienh mangc ninh maiv faaux mueic cingx daaih lorz jauv nyauv hoic ninh hnangv. Naaiv se yietc norm nyungc zeiv, maaih ziex nyungc nyei. Da'faanh mienh za'gengh dorngc nyei mv baac mbuo bouc mienh, mbuo tengx mienh buang jienv mienh zoux nyei waaic sic, buang jienv mienh zoux orqv nyei jauv, buang jienv mienh zoux laih hlopv nyei sic nor, Naaiv se mbuo caux jienv wuov dauh mienh bouc zuiz nyei jauv, mbuo ziouc doix-dekc Tin-Hungh aqv. Naaiv se yietc norm nyungc zeiv hnangv. Mbuo maaih ziex nyungc jauv nyei. Maaih deix se hienx auv hienx nqox, maaih deix se nzaaux sieqv nzaaux dorn, maaih deix se hopv diuv lo haaix ndouv zinh, maaih deix se buov in lo haaix, maaih deix pienx mienh. Mbuo yaac gorngv mv nzengc aqv, maaih camv nyei. Mbuo maiv zuqc caux mienh bouc mienh nyei zuiz, mv baac mbuo yaac haih lorz ganh nyungc waac daaih orn mienh nyei hnyouv, bun mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv se maiv doix Ging-Sou. Ninh zoux nyei jauv se dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaiv ninh oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, ziouc aengx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Se gorngv haih hnamv nyei mienh nor, mbuo longc longx nyei waac kuinx ninh mbuo, longc kuv nyei waac njaaux ninh mbuo, tengx ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo zoux nyei jauv se dorngc mi'aqv. Ninh zoux nyei jauv se ziqc zuiz Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo jangx jienv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih dorh daaih longc kuinx ganh dauh, dongh sienx fim gauh mau deix mbuo wuov deix. Maaih deix ziangh hoc nor, ninh mbuo sienx fim gauh longx gauh henv mbuo yaac maaih nyei, mv baac ninh mbuo yaac haih zoux dorngc fih hnangv nyei. Maaih yietc diuc tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo yietc zungv se benx baamh mienh, mbuo yietc zungv yaac mau nyei, mbuo yietc zungv yaac haih zoux dorngc nyei. Mv baac dongh mienh zoux dorngc zoux zuiz nyei jauv, mbuo maiv horpc zuqc bouc ninh zoux zuiz nyei jauv, mv baac mbuo haih longc longx nyei waac kuinx ninh, nuqv bun ninh buatc gorngv ninh zoux nyei jauv za'gengh dorngc Tin-Hungh mi'aqv, za'gengh doix-dekc Tin-Hungh aqv. Mbuo ziouc haih kuinx ninh, heuc ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, aengx goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh ziouc aengx ceix en bun ninh mingh wuov douc aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih dauh dauh Giduc mienh, mbuo zanc-zanc qiemx zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, zanc-zanc qiemx zuqc laanh dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx laanh, tengx mbuo yietc zungv haih souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, tengx mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei waac fai tengx mbuo jangx jienv Ging-Sou nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, bun Ging-Sou nyei waac donv mbuo, tengx mbuo jangx jienv, simv jienv zuiz nyei jauv, maiv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, laengz zingh meih mbuo dauh dauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.